こんにちは。はんなり英語 by ヒデミウッズ、私が京都出身のシンガーソングライターヒデミウッズと申します。このライブ配信は、私が英語で書いた本の一節をこちらで朗読して皆さんに聞いていただいて、それで、それについての、そのエピソードの、雑談といいますか、ちょっとそれについてお話をしたりしてで、その後に今度は、このライブ配信とは別に、自分が英語でやってる、ポッドキャスト番組がありまして、その番組の収録もこの中で行います。その中でも、同じ英語の、本の一節、自分が書いた本ですけど、この本の一節をまたそこでも同じ一節を読んで、それは全部、英語で収録します。でまたその収録が終わったらこちらで、皆さんと、雑談させていただくという、ライブ配信になっています。ですので、英語の、なんていうんですか、聞き流しの、勉強の足しにしていただいても結構ですし、単にそういう、雑談、私の何でもない雑談ですが、それにお付き合いいただけるととても嬉しいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。私が書いてる本って申し上げましたけど、これは、私の回顧録でして、私は生まれて育ったのが京都なんですけど、その時の、思い出を、英語で本にまとめたものです。これを、何冊か出してるんですけど、その中から、1冊選んでの1冊の中からも1つの、エピソードを選んでこちらで紹介させていただいています。なので、全部、自分が子供の頃に起こった、実は体験談ですので、楽しんでいただければと思います。本日、こちらで紹介する一節は私の書いた、回顧録の「The Girl in 京都」っていう本の中から紹介させてもらいます。それはこのような本になっています。こんなんですね。でこの中から本日は、ワンエピソードを紹介します。こちらで、読みます。で、今日読む、ところの一節のタイトルは「エミズ・ハウス」となっています。エミの家ですね。では、軽くさっと読んでみますので、気楽に聞いてみてください。Amy's house. I have a concrete definition of a dream house. In my hometown, there used to be a house where an old couple who acted as a go-between for my parents' marriage lived with their son, the son's wife, and their grandchildren. They had 3 grandchildren, and the youngest was a teenage girl named Amy. I called their house Amy's house, which was, and still is, the embodiment of my dream house. Since I was raised by my strict grandparents and was always nervous around them at home, I often sneaked out my house and spent time at Amy's house when I was little. People in Amy's family were all grown-ups to me, and I usually played alone in their house. Although the house was only 1 block away from mine, it was a whole different world to the one I lived in. It had a novel exterior to begin with. It was a 3-story house made of reinforced concrete, while most houses in the neighborhood were 1-story wooden houses at that time. Its backyard was the lawn, which was also rare.
They kept two dogs, a collie and a Maltese terrier. All in all, it was westernized, and I felt as if I was in a movie. Inside, there was a big hallway with a wide staircase. A huge silver refrigerator, which was the kind seen only in a restaurant, sat in the kitchen. In a spacious bathroom, there was a long, low bathtub decorated with beautiful tiles, which end curled back to be used as a pillow. Upstairs were the family members' private rooms, which my family didn't have in my home. Above them was a vast rooftop garden, which top cover opened and closed automatically by a switch. Everything I saw in Amy's house fascinated me so much that it was the fairyland to me. Whenever I see a beautiful house, I can't stop comparing it to Amy's house even now. Sadly, the house was torn down years ago, and my dream house was gone. I miss Amy's house much more than my own house where I grew up. 以上が今日のエピソードです。これは、私が子供時代に自分の、実家で暮らしてた時に、1ブロック先ぐらいですかね、歩いて2分ぐらいのところにあったエミちゃんの家の話です。それはもうゴージャスな、素敵なお家で、うちの家の近所は古い代々から続く古いお家で構成されてる、町内だったので、お家の建て方も、皆さんの暮らしぶりもものすごく昔だったってこともありますけど、とても、時代が、オールドファッションな昔ながらの、古い、しきたりと様式で住んでるところでした。住んでるエリアだったんです。ですのでちょっとエミちゃんのお家だけはなんていうか突出してなんか全く突然うちの町内に、なんかそこだけアメリカがあるみたいなようなそんな、外観の、お家でした。なんといっても木造の家ばっかりの町内にですよ、大体がどこのお家も平屋だったのに、さすがにかやぶきではなかったですけど、瓦ですけど、それぐらいいわゆる昔の農家のお家がずらっと並んでる町内に鉄筋コンクリートで、2階建てで、厳密に言うと3階なんですけど、3階建てで一番上が屋上なんていう建物はもう子供の自分からしたら、もう現実味がないにも甚だしいというか、架空の世界がそこにだけ一つだけある。これがもう本当に素敵な感じだったので、ちょっとそうですね、幼稚園時代から小学1年生ぐらいまでですかねは完全に入り浸ってました。歩いて2分のところにアメリカがあるっていう自分はそんな感覚で海外旅行に行けるような気持ちでした。そこはなんでそんな洋風な素敵なお家だったかというと、そこはもう農業をやってらっしゃらなくて、そのあった農地を全部、売ってというか、そこに
借家とかを建てられてて、それの、賃料とか借家とか、あれとか月決めの駐車場とかそういうのになさってて、それの賃料で暮らしておられたので、もう農業はやっておられなかったんですね。なのでなんかその辺の時に農業、多分ですよ、私が生まれる前だと思いますが、農業をやめられる時に建て替えられたんじゃないかなと想像してますけど、なので、こう暮らしぶりも全然違いました。だからうちの家は、例えば両親は朝から晩まで、畑に行って、働いてて留守で、そのせいで私は祖父母に育てられましたけど、そういうことではなく、エミちゃんのお家はエミちゃんのお父さんお母さんおじいちゃんおばあちゃんと一緒に暮らしておられましたけど、エミちゃんのお父さんお母さんは基本的には、だから何もしなくていい賃料で食べていらしたからね。なので、おじさんはだからエミちゃんのお父さんはいつもなんか琵琶湖に、ヨットを浮かべて遊びに行っておられました。おばあさんも、いつもブラブラしておられましたし、でそこのエミちゃんのおじいさんおばあさんっていうのがうちの両親のお見合い結婚の時の仲人さんやったんです。つまり、エミちゃんのお母さんの出身実家のお家とうちの母親の実家の家が、同じエリアにあって近所だったので、なんか遠い親戚はこう共通にあるっていうような、間柄だったので、こんなに親しくしてもらってたお家だったんです。そういう特別なつながりがあったのでなんですけど、私が行く時は一人でこっそりうちの祖父母は、昼間ずっと私の面倒を見てくれるわけですけど、怖くてとても厳しいおじいちゃんとおばあちゃんだったので、家にいて休まらなくてですね、ドキドキするので、なんか一つミスするとわっと叱られるし、お行儀悪くしたらすごく叱られるし、なんかドキドキで暮らさなくちゃならないので、避難所みたいにしてエミちゃんのお家を使ってました。だけど行ったからといってね、皆さんもう一番若いエミちゃんですらその時高校行っておられたから、幼稚園生の私からすると大人ですよね。なので一緒に遊んでもらうとかそういうことではないし、そもそも高校生だし帰ってこられるのも遅いから誰もいないというか、子供さんはね。でおじさんは琵琶湖に遊びに行ってはるし、おばさんはなんかどうか行ってやらへんし、おじいさんおばあさんだけがいらっしゃるんだけど、おじいさんおばあさんはいつもそうやって自分の部屋に引っ込んで静かに暮らしておられるから、行くと中に入れてもらえるけど、基本は誰と遊ぶでもなくて家そのものと遊ぶっていう、そのアメリカですからね、もう全く飽きない、ぐるぐるその家の、庭を何周も何周もしたり、家の中をうろうろしたりして、もうそれはもう楽しい。庭だけでもね、その当時のね庭、うちらの近所の庭っていうと、今だったらお庭きれいにお花いっぱい飾られて、芝生のお庭のお家もよく見かけますけど、当時のしかもうちのネイバーフッドでは庭は泥ですし、そんな緑色じゃなくてもう真っ黒か茶色で、雑草がちょっと生えてるっていうような、その中にあって、エミちゃんの家のお庭はグリーン、もう目に
眩しい緑が広がっていて、そこにコリーがいて、マルチーズもいて、もうらしいですやんか。もうそんなで、だからもうその庭をこう、お庭がこう、お家を取り囲んでいるのですが、こうぐるぐる回る、何周もして、で一番広いとこ行くとコリーにわーっと吠えられるっていうのを楽しんで、で家の中では大きな階段があるので、なんかこう映画ですよね、風と共に去りぬみたいな、まああんな大階段じゃないけど、子供の私にしたら家に階段なんかないから、平屋なので旅館みたいっていう感じで階段登ったり降りたり楽しんでうろうろして、ほいでなんかその一日それで楽しむんですけど、で屋上なんかは本当にそのうちは田舎だったので遠くまで見えるんですよね。何にも建物がないので。だからなんかね、本当に現実味のない素敵なお家で何時間でも楽しめるところでした。だからそのおじさんが家にいらっしゃる時は、その屋上行ったら屋上の屋根がね、自動で開閉するんです。それをねおじさんがね閉めてあげようか、で次開けてあげようかって言って、それを見せてくれはるんです。もう夢中でもう一回やってって言って何回も開けて閉めてをやってもらったり、そのおじさんにそのゴージャスな、もうお風呂もすごいなんか家のお風呂じゃなくて本当になんか旅館とかのお風呂みたいで、バスタブがああいう放浪とかね、そんなんじゃなくて、当時私の家なんかバスタブは五右衛門風呂で、五右衛門風呂ってあの方わかるかな、全部木なんです。まん丸で木、木造で、一番底が鉄板になってて、でその鉄板の下でまくべて、沸かすんですけど、その鉄板は熱々だから、その上に下水板っていう板を置いて、でそこに入るんですけど、浸かるんですけどね。そんなお風呂場なのに、エミちゃんとこのお風呂場はタイル張り、放浪ですらない、タイルで素敵な形がなんかこう長細いんですけど、こう一つの片方の端っこが丸くなって丸めてあって、そこに頭を置けるようにしてあるんです。でもうそのお風呂だから、普通お風呂ってよいしょってまたいで入るじゃないですか、放浪でもバスタブって。そこはホテルみたい、旅館みたいだから、なんていうんですか、降りるタイプ、またがなくていい、素敵で、本当に今の時はおじさんがそうやって、屋上を見せてくれた後にお風呂入れてあげばって言って一緒にお風呂入れてもらったりとかするんです。もう夢の国ですよね。楽しかった、あそこは。うちとも大違いだから。でなんかよその家なのに、まあ基本一人で過ごせるから、まあコリーには吠えられるけど、とってもリラックス、おじいちゃんおばあちゃんがいないから自分の周りにとってもリラックスできるし、まあ当時は妹が生まれたばかりで、なんかその妹見といてとかって夕方とかになったらおばあちゃんがご飯の支度とかいろいろで忙しくなってくるんで、妹見といてとか言われるんですけど、妹見とくっていうの大嫌いだったので、それから逃げるっていうのもあって、だから祖父母と妹から逃げる、自分の、避難所、あまりにも豪華な避難所で、
入り浸ってしまう、そんなお家のえみちゃんのお家よかったのに、私がもう東京へ出て行ったのは自分が21歳の時でしたけど、多分、その辺かな、そのぐらいか、そのちょっと前かな、出るちょっと前にあれですね、なぜか解体して、まだピカピカなんですよ。だけど解体して、でそこのおじさんが何だったかな、確かそこのおじいさんおばあさんが亡くなられたのかな、その関係もあったのかもしれませんが、代が変わったということですかね。それでおじさんがそこに全部解体して、後にあった自分の土地のとこに半分は、自分の息子さん跡取りさんのお家を建てて、で半分は喫茶店にしはりました。またその喫茶店がまあしゃれて、うちの近所に建てちゃって誰が来るのっていうしゃれたカフェ、もう当時カフェなんてもんはなかったんですけど、今から思えばあれはカフェで、なんかその跡取りさんがそのなんか何ですか、調理師免許みたいなのを取られたので、そこでシェフみたいにしてちょっと軽食作ったりとかしはるようにできるようにそうなさったんだと思います。半分お家で半分お店っていう、もうそれでもそもそもが広大な土地に建ってたお家だったので、その新しく息子さんのために建てられたお家も大きいし、そのカフェもものすごい広い豪華な喫茶店でした。そこはまあそんなに行ったことない、1回そうオープンして見に来てって言ってくださった時に1回行ったぐらいですね。素敵なところでしたけど、自分としてはえみちゃんのお家がなくなったのは本当にショックで、本当に悲しかったです。もうないんだなっていうのが、だから本当に自分の生まれて暮らした自分の実家以上にえみちゃんのお家の方が恋しく思います。それが今日のエピソードの内容です。さてここからはもう一つ、先ほども初めの方に紹介しましたけど、ポッドキャスト番組をやってまして、これは生ではないんですけど、それの収録をここから行いたいと思います。ですので収録の様子を全部、皆さんに見ていただくので、舞台裏として楽しんでいただければと思っています。こっちの、ポッドキャスト番組は Talking and Reading from Japan っていう番組なんですけど、これは全編英語でやってて、でなんですけど内容は基本的に同じです。このライブ配信と、同じ一節を朗読して、それについて話したり AI からの質問を受け付けたりとか、そういうことをちょっと話したりなんかする、そういう番組です。ですのでこれも皆さん、英語を勉強されてる方は聞き流しの一環として聞いといていただいても結構ですし、なんか別に英語に興味がない方でもなんか面白い企画として、ずっとこのままお付き合いいただければ嬉しいですのでよろしくお願いします。では始めますので、その、収録の準備をします。この収録が終わったらまた皆さんのところに戻ってきて、しばしまた雑談を聞いていただきたいと思いますので、英語に興味ない方しばらく我慢してください。では、支度を始めたいと思います。支度といっても、基本的には、カメラをセットするだけのことなのですが、よし、
カメラをオンにするだけなんですけど、少々お待ちください。よいしょ。はい、できました。これで収録を始めます。はい。ではこれから、Talking and Reading from Japan の収録を始めたいと思いますので、皆さんお付き合いください。すみません。Hi, welcome to Talking and Reading from Japan. I'm your host, Hidemi Woods. On this show, I will read one passage from the book I wrote and talk about it, or anything that I feel like rambling about. I hope you enjoy with me. Today, I will read one passage from one of my memoirs titled The Girl in Kyoto. The book looks like this. This is one of my memoirs. Actually, all books I wrote are memoirs or essays that actually happened to me in the past. So everything I introduce here is exactly what happened to me and exactly what I experienced. So I hope you find something very unique or very foreign, very different in my episode. Excuse me. Today, I introduce one episode I experienced. Today's episode is called Emmy's House. This episode is about a gorgeous house that once stood one block away from my home. Emmy's house. I have a concrete definition of a dream house. In my hometown, there used to be a house where an old couple who acted as a go-between for my parents' marriage lived with their son, the son's wife, and their grandchildren. They had 3 grandchildren, and the youngest was a teenage girl named Emmy. I called their house Emmy's house, which was, and still is, the embodiment of my dream house. Since I was raised by my strict grandparents and was always nervous around them at home, I often sneaked out of my house and spent time at Amy's house when I was little. People in Amy's family were all grown-ups to me, and I usually played alone in their house. Although the house was only 1 block away from mine, it was a whole different world to the one I lived in. It had a narrow exterior to begin with.
It was a three-story house made of reinforced concrete, while most houses in the neighborhood were one-story wooden houses at that time. Its backyard was a lawn, which was also rare. They kept two dogs, a collie and a Maltese terrier. All in all, it was westernized, and I felt as if I was in a movie. Inside, there was a big hallway with a wide staircase. A huge silver refrigerator, which was the kind seen only in a restaurant, sat in the kitchen. In a spacious bathroom, there was a long, low bathtub decorated with beautiful tiles, which end curled back to be used as a pillow. Upstairs were the family members' private rooms, which my family didn't have in my home. Above them was a vast rooftop garden, which top cover opened and closed automatically by a switch. Everything I saw in Amy's house fascinated me so much that it was the fairyland to me. Whenever I see a beautiful house, I can't stop comparing it to Amy's house even now. Sadly, the house was torn down years ago, and my dream house was gone. I miss Amy's house much more than my own house where I grew up. That was today's episode. I still miss Amy's house, where I spent a lot of free time of my childhood. I really loved being there, partly because of my strict grandparents. My grandparents raised me in place of my parents who were busy working. But my grandparents were so strict and unfriendly, so I was always tense and nervous with them. So I needed to run away from them once in a while, and I sneaked out my house and went in, visited Amy's house. That was 1 block away from my house. But this 1 block was a huge trip for me because Amy's house was too different from other houses in my neighborhood. Amy's house was very, very unique and modern and westernized, so that to me it looked like a whole different world. To me, it was America, because Amy's house was very, very westernized, and it was made of reinforced concrete while other houses were wooden. So it was so beautiful. It looked so beautiful to me, and every time I stepped in to Amy's house, I felt like I visited United States or some Western countries, and so I was just so fascinated being there.
and I just couldn't leave until my grandmother came to Amy's house to pick me up, because other houses were wooden, somber colored, because it's just dark houses because of the color of wood, like brownish or black. But Amy's house was glittering because concrete was white. So it looked almost like a castle to me. And rooftop garden, come on. It was just fictional. And lawn, the yard was lawn. So Amy's garden was green, while my house's yard was dirt, so black, just black and so somber. Everything in Amy's house was bright and sparkling. Even their dogs are Western kinds, like a collie. A collie was running around the lawn yard. It's Lassie. So I just loved spending time there. I liked being in the different world than mine, because my world was not so enjoyable. But Amy's house was gone because it was torn down because the families, some decisions and some they have their reasons. I don't know about it much, but anyway, I still miss Amy's house. I had asked AI to ask me some questions about this episode, and I haven't seen the questions AI is asking yet. So let's see what AI is asking to me about this episode, shall we? There are 5 questions from AI. The first one: what part of Amy's house felt the most magical or unforgettable to you as a child? Most magical or most unforgettable part of Amy's house is a rooftop garden. It was at that time. It was almost unimaginable for an ordinary household. A rooftop garden was supposed to be
um, the tall buildings like a department store or a hotel, not in a usual common household house. So to me, their rooftop garden looked so special, and being there was also almost magical because around Amy's house were all one-floor wooden houses. So there was no high rise or tall building around it. So a vast view was there. I enjoyed a huge, a vast blue sky from that rooftop garden. So it added a special feature to Amy's house and to my experiences in there. So the rooftop garden was definitely very special to me. And the roof was unbelievable. It opened and closed with a switch. To me, it was a sci-fi movie or something, because it was a roof opening and closing automatically. Come on, I was fascinated with that move. So the roof garden was the best, and also probably the bathroom. It was a totally different one from the usual bathrooms or usual bathtubs back then. In those days, I took a bath every day in my house, but that was also a wooden tub. It's like Edo era or something. My house was very, very old-fashioned. So maybe the oldest fashion among the ones in Kyoto, I guess. So my days in Kyoto as a child were much more outdated than anyone else. And so a child who took a bath every day in a wooden bathtub, a tiled bathtub, was like the movie in Aladdin or a picture book. Imagine how that old-fashioned child felt when she took a bath in a long, low bathtub coated by beautiful tiles. It was just, I felt like as if I had been in a picture book or storybook. So
I think, the rooftop garden and the bathroom. Next question. How did spending time in that warm, relaxed household shape your understanding of what home could be? I think relaxing environment, I got to think about, when I think about relaxing or warm, relaxed and warm household, the first thing that comes to my mind is Western style, because Amy's house shaped the image of a warm and relaxed household existed in Western style. So to relax, I thought I needed to be surrounded by something Western. I think I still feel like that. So that feeling shaped so strongly by visiting Amy's house so often. And Amy's house didn't have my strict grandparents. 3. Do you think your strict upbringing made Amy's house feel even more like a dream world? Yes, definitely yes. Amy's house was westernized so that I felt like in America, and partly I felt so even though I was little, I felt freedom in Amy's house. Probably because that Amy's house was so much westernized or resembled to the interior that I only saw on TV. Popular drama, TV drama, and so was like I felt like being there gave me a sense of freedom or openness. So I guess those feelings toward freedom were almost impossible for me to feel in my own house because of my strict grandparents. And so that sense of freedom gave me more taste of a dream house, because I couldn't experience in my own house. Number 4. If you could walk through Amy's house one more time, which room or detail would you want to revisit first? I think which
That's a difficult question. I think I would revisit the rooftop garden again, or the dining room was so gorgeous. Amy's dining room was gorgeous, and their living room was so westernized, and but probably I would revisit. I would want to revisit most would be the lawn yard with the collie. I would like to spend some time with the collie on a lawn yard, because I had never kept a dog in my life because my grandfather forbade me to keep a dog. My grandfather was a dictator of my family, and so no one in my family was able to have a say to him. We just obeyed his ruling in our household. So if he didn't allow us to keep a dog, that was it. No one could have argued about the matter. The matter was settled when my grandfather said no. But I had always wanted to keep a dog, and I asked my grandfather for several times, and each and every time he said no. And the reason, of course, I asked him why, and the reason was this was my house. His answer was also that. His answer was always that simple sentence. And he cherished he loved growing chrysanthemums in our yard, and he cherished flowers. He grew so much, and he thought a dog might have messed up his garden. So he strictly forbade me to keep a dog. Yet, Amy had 2 dogs in her house, and those dogs were from Western kinds, and so that was also that was also special for me. So I would revisit Amy's house to spend time with those dogs on her green lawn yard. The last question:
How has losing the physical house affected the way you hold this memory now as an adult? How it affected me? The way you hold this memory now as an adult? I came to realize no matter how cherished or how superb or how important to someone, anything would go away eventually. It just everything is coming and going. So how important and how much you want to hold something so deeply, it eventually goes away and you have to let go in the end of the day. I guess that is life, isn't it? So it's not because of Amy's house's demolition. My house where I grew up was also torn down several years ago. I think it's just everything. So those experiences taught me that we can't stop changing many things. They are just changing as the way they should be, and we are too little to stop those changes. And I think holding my memories of Amy's house is now more special, or more how can I say it? It affected me that the truth of things around me, because nothing
could ever be still. We can't stop anything if they are to be changed. And so those memories of Emmy's house taught me that. And in that way, it affected me in some degree, because it really I remember Emmy's house from time to time, and I also realized it was all gone. And so every time I remember Emmy's house, I felt that's the way things go. And in that way, it affected me by holding those memories. It taught me a lot. Well, that was the last question from AI. So let's wrap it up. That's about it for today's episode. My books and my songs or my blogs or even my original goods that feature my designs and my drawings are available at my website, hidemiwoods.com. So if you are interested, please visit there and look at it. I'd appreciate it. And also, this podcast, Talking and Reading from Japan, is also available almost wherever you get your podcasts. So if you like, please subscribe it. I'd be greatly grateful for that. Well then, that's it for today. Thanks for listening. This is Talking and Reading from Japan. I'm your host, Hidemi Woods. I'm looking forward to seeing and talking to you again soon. So join me again. And thanks for watching and listening. I'm Hidemi Woods. Until next time, take care and be well. はい、収録が終わりました。今気がついたんですけど、私しばらく違う方のカメラを見て収録してる録画してるカメラじゃない方を見て喋ってたようなそんな気がしますけど、この収録が終わってなので、舞台裏はもうこれで終わりでして、またここから雑談したいって思うんですけど、だいたいここライブ配信なので、その時の時期にあったお話するんですけど、1週間ぐらい前って母の日でしたよね。皆さんなんか特別な、ことされたんですかね。私は、ちょうど1年前に母親が亡くなりまして、うちの母親は
と私はとても反りが合わなくてですね、もうずっと仲が悪かったです。というのも、うちの母親はなんか変わってて、なんていうか、その嘘つきだし、で私は、音楽をやりたいと言って21歳の時に家を出ましたが、音楽をやるということに猛反対だって最後まで、理解はしてもらえませんでした。もうずっと私が音楽をやめるようにあらゆる妨害をしてくる母親で、ここまでやるっていうぐらいなんとか音楽家をやめさせようと必死でしたが、結果それは叶いませんでした。私は音楽家のままでやってきまして、今もやってますので、結局母親の、もうあらゆる妨害は失敗に終わりました。うちの母親は、うちの、おじいちゃんおばあちゃんとは正反対の人間で、私を育ててくれた祖父母はとても道徳にうるさくて、これはやっていい、これはやってはいけないっていうのが、あるとして、夜に仕事から帰ってきて母親と話すと、今度はまるで逆のことを母親が言うんですよ。そうすると子供としてはどっちが正しいのか、おばあちゃんが言ったことが正しいのか、母親が正しいのか、すごい混乱する。真逆を言うので、だから今から思えば母親が悪いことを言うんですけど、例えば嘘はついた方がいいとか、人は騙すもんやとか、そういうことは言いますんで、結局間違ってるんですけど、子供の時は本当に真逆のことを一日の間に聞くというので困りましたけど、でもだんだんと母親がおかしいな、間違ってるなって大きくなってくると気がつくじゃないですか。だんだん正体がわかるというか、その辺から全部母親の言うことを聞くのをやめて逆さまするようになったんで、母親にしたらなんか普通に暮らしてんのに全部自分の意にそぐわないことをやる子供なんですね、私が。なのですごく不快だったと思います、一緒に暮らすのは。で全部反対やるとやっぱりものすごくうまいこといくんです。なんか日常生活が、それとか学校生活とか全部が母親がこうしって言ったのと逆さまやるとスムーズにいく、楽しくなる。なので自分はもうとにかく大人になってからも一応母親が言うことは聞くけども、必ずその反対をやることをしてて、でずっと音楽やるって言ったら、やって出ていくって言った時はおじいちゃんが、行っていいと言ってくれたので出られたのですが、基本はうちの両親はもう反対でしたけど、でその後もやめさそうと思って必死でしたが、私はずっと家の私が跡取りだったのに出てしまったので、家に帰らして跡取らしたいから邪魔してると思ってたら、どうやらそうではなく、もうそんな邪魔すんやったら帰ろか、帰ってくるよって言った時に、いやいやいや帰ってこんといてって言われてその好きな仕事を自分で選んだやりたいことをやって、でその当時もパートナーと一緒にいたのですが、自分の好きな人と一緒にいて、ほいで家に帰ってきて家の財産持って、そんな全部取りはずるいから許さないってなって、あ、そうなの、後取りになってほしいから邪魔してたんじゃなくて、好きなことやって好きな人といるっていうのに対するジェラシーだったんだなって気がついたんです、その時。うちの母親はいつも口癖が私のお父さんなんかお金持ってへんだら結婚するわけないやろあんな人とっていつも言ってましたから、お金目当てでお嫁に来たので母親は。なので好きな人と一緒にいるとか、好きな仕事を諦めずにずっとやれるとかいうのがものすごく多分
気に障った、自分ができないことだったからとても嫌だったんだろうなって分かったんです。でもそれでも母親は邪魔をやめなかったですけど、もう最終的にはその母の日のプレゼントとか、連絡とかもう何にもしないでって言ってきて、帰省で家にも帰ってこないでって言ってました。もうだから私の生活自体に触れるのが不快だったんだと思います。なのでもうずっと縁が疎遠だったんですけど、結局最終的にはそうやって財産目当てで結婚したのに、バブルの時に自分が父親にわーってそそのかして、農業をやめてあった田畑を、全部不動産にして、マンションとかテナントビルにして慣れない不動産業に乗り出して大失敗して、全部、無になって売ることになって、で、先祖代々の家も、人手に渡って、家も取り壊しましたし、で母親は小さいマンションに父親と出て行きました。でそこで私が子供の頃は人間マンション暮らししたら終わりみたいにいつも言われてて大きい家じゃないとダメ、あんなちっちゃい家に愛のある結婚言うて恋愛結婚してマンションなんかに住んだらもう終わりって、愛は冷めるし家はちっちゃいしって言って、そういうマンション暮らしの人を見下げて暮らしてました。もうそこも私は大嫌いでしたけど、なのにそう言ってたのに自分がそのマンション暮らしになり、結局そのマンションに、海外赴任から帰ってきた妹と同居が始まり、妹が DV で、暴力を両親に振るい始め、耐えられなくなった両親がマンションを出て行って、でもっと小さいアパートの一室に引っ越して逃げていって、母親は最後は1年前そこでなんというか孤独死というか、自分の、汚物にまみれて亡くなりました。私が思うのは、なんかその因果報応って言いますけど、絶対何か別に宗教的なことじゃなくてね、神様が罰を与えるとかそういうことじゃなくてもんですよ。なんかその自分がやった悪いことをするとそれに応じたリアクションがこの見えない力みたいになってあるんだなっていうのを、もう母親の人生を子供の時から今まで見て、1年前まで見て、そんな悪いことした人が最後どうなるかっていうのまで自分で目撃しましたので、なんかその本当にそういう悪いことしたらリアクションあるっていうのを証拠を見たので、もう恐ろしくて悪いことは絶対できません。皆さんもそんな例があるので気をつけましょうね。お互いに悪いことは絶対したらそれに応ったリアクションが何か自分の身に起こるようです。うちの母親は大変な、なんていうかな、没落ぶりというか、全部の自分のした悪事を支払って亡くなっていきました。なので、そういう、なんか自然の摂理というかそういうのはあるので、お互いに皆さん気をつけましょうねという母の日にそういうのを思いました。強く思いました。でなんかこうやって皆さんに
聞いていただいたらなんかこう自分の中に持ってるんじゃなく出すとすっきりするじゃないですか。なので今なんか皆さんにこれをお話しして自分の気持ちもすごく軽くなりましたし楽になりました。ですのでこれ私の雑談に皆さん付き合ってくださってそれで私は今日なんかとっても助けていただきました。お話聞いていただいてありがとうございました。ではその皆さんへの今日は感謝で、この、ライブ配信を終えたいと思います。この配信は、第1第3土曜にやってますのでもしよかったらまた来てみてください。また皆さんと何かどうでもいい話って申し訳ないのですがお話できたらとても楽しいと思いますし今日みたいに助けていただけるんだって思います。長い時間聞いていただいてありがとうございました。はんなり英語 by ひでみウッズでした。ウェブサイトの方に自分の SNS ですとかのリンク、自分の新曲、新しいアルバム、本、それと自分のオリジナルグッズとかのリンクとかもすべてあります。もし興味がおありでしたらひでみウッズ .com 覗いてみてください。今日は皆さんにお話できて私はとても嬉しかったです。ありがとうございました。ではまたお会いしましょう。それまでさようなら。